Nüüd on siis sõnavõttude kord, natukene on aega jäänud patsiendi kindlustusest, arsti vastutusest. Kui aega on jäänud, siis me peame oma loo ikka ära rääkima. Et selle lipsuloo, et selle ma sain 5 aastat tagasi podilasvaguduses, kus me Anno Pevkuriga koos käisime, tema sai ka sama lipsu. Ja sellest teiki või minu tegemata jätmistest, mis ma enne rääksin vastutusest, ongi nagu, et vaat järgmiseid ministerid ma ei viinud selle lipsu järele. Ja siin me nüüd oleme, et seda patsiendi kindlustusseadust veel ei ole. Aga loodame siiski, et ta tuleb. Ja sotsiaalministeeriumit julgustame sellega edasi tegeleme, kaasates suvitatud osapooli, tehes seda transparentselt ja avatult ja as soon as possible, mitte +1 aasta tempos. Kas nüüd on tult kellegile midagi öelda rahvale? Tere, ma räägin ajaloost. 45 aastat tagasi esimest korda vist nende kõrvaltoimete või tüsistusle asi viidi Nõukogude Liidus sisse ravimite tüsistuste kohta ja siis tulid need blanketid Eesti Terviseministeerium saatis ka kõigile peaarstidel välja, see 45 aastat tagasi vist, ma arvan, 73-4. Ja see asi arenes väga aeglaselt. Tavaliselt tuli aastas mõni üksik juht. No kõige kindlam oli siis, kui haige suri anafilaktilise šoki tagajärjel, või mõni muu niisugune, et väga tühine. Aga siis oli üks tubli peaarst, ma ei tea, mis ta nimi oli, see ammu juba Valga rajooni haigla peaarst. Tema pani korra kehtima. Kõik ravimitüsistused saadeti Terviseministeeriumi raviprofilaktika valitsusse. Ja no ma olin siis kolleegiumi liige, seal hakati arutama, et mis minister vist küsis, et mis korra lagedus seal on. Mis korra lagedus seal on? Seal ei ole üldse ravikvaliteeti ja siis, aga tuli välja, et tema oli see kõige ausam peaarst. Nii et siin on nüüd aeg edasi läinud ja siin oli ka küsimus, et kas ei tule viimaks süsteemi ja arstile suureks kahjus, kui see asi aetakse niivõrd suureks. Muidugi see selle ravimite kõrvaltoimete registreerimise seaduse tagajärjel ka siin meie Eesti riigis vist väga olulisi nii-öelda personaalseid tegutsejate katastroofi pole olnud, aga teatud määral selline registreerimissüsteem annab ikkagi vastuse tervishoju nii-öelda tasemest, olemusest, aga see peab olema väga kindlameelselt ühtlaselt aksepteeritud, registreeritud, mitte episoodiliselt ja ka siin praegu on areng näha. Aitäh! Tää on väga. Õpime teistelt, õpime ajaloost ja lähme siis vastutama. Et lõunavaheaeg on tund aega, 13.30 jätkub konverents. Aitäh!